sikhona abangcwele. Hallelujah. Andibulise kokuqala the man of God, the man of the house, nomama ndibahloniphile. Ndime kugcobo lwabo apha. Ndihloniphile nalo. Alibonga, aningeze bazona nihambe niqhala kakubi pulpit. Hallelujah. Ndifika ndibe nenhlonipho. Malibonga igama lenkosi. Ngoba le ndawo indawo ehlonitshwayo. Sikhona abangcwele. Hallelujah. Hallelujah. Ndicela ke nibashayele indeni idlanza. Hallelujah. Hallelujah. Uma ndigqitha ke apho ngokukhethekileyo ke abazali. Hallelujah. uDr. nomama uNyumka. Dr. Nyumka nomama uNyumka. Odokotela apha. Hallelujah. Hallelujah. Ndibulisa utata, the biological father. Alibonga igama lenkosi. Hallelujah. Unenhlahla. Hallelujah. Unenhlahla kakhulu. Kube kwabazali ukhonze uthi uqatshelisiswe ngabazali. Okokuba usetrekking. Unenhlahla. Hallelujah. Alibonga igama lenkosi. The man of God ekhona ngaphakathi malibonga igama lenkosi. Ndibulise i-leadership yasekhaya. Hallelujah. Alibonga igama lenkosi. Ibandla elihamba nalo laseJerusalem 12. Nabo bonke abantu abalapha endibahloniphileyo. Ndinibulisile i-team yonke. Hallelujah. Hallelujah. Ndibulisile egameni lenkosi uJesu waseNazaretha. Ndicela ke sishayine idlanza in the name of Jesus. Hallelujah. Kudunyisiwe kakhulu. Kudunyisiwe kakhulu. Ndiyakwazi ke udumisa. Ningaboni nje ithanyana. Hallelujah. Uqonda ulahlile andilahlile hayi. Uyawuthunqama uyawutompa uncama. Ndizwakele. Nditheni bazala? Hallelujah. Alibonga igama lenkosi. Hallelujah. Esikolweni bendibaleka i-short distance. Endingabashiya ke phufu abanye benu abasafundayo nangoku. Ungathi kwakuthiwa hayi ngqe. Ndibekwe nabo tata uNyumka kube nzima. Hallelujah. Because nje ba-tired ubajonga uba u-tired lo. Hallelujah. Sikhona abangcwele. Hallelujah. Hallelujah. Count money blessed ngokuba lapha endlini. Count blessed. Hallelujah. Alibonga igama lenkosi. Komhlaba lothi makabongwe. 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 Makabongwe.
Dihlaba zonke isatellite zikamoya ukuskena okwebhat oluntu kwaShoprite. Awuzukhrithethi uyabeva nje bethetha ulwimi hayi bekumanje 12 you were chicken yathi ke kusikho kuskena kunjalo nakumi Jehovah. That is why singathunyelwa nje and futhi asifaki nenhloko laphina. Because kunabantu abenzakeleyo kuni abahamba befaka inhloko bayathandazelwa inwele ziyaphela. Jonga shibana namhlanje uyikhalile lento with the weight of God. Ngokuyalazi i-problem kulazi too much. Sinabantu abanazi too much. Yes Lord. Noma ngiyashumayela lapha kukho abantu abathi tata akakangeni bonathi kasangeni ngena goalkeeper umali ukuthi goalkeeper because andikafikeleli kula ndawo. Aw. Ngizawushumayela mntana. Ngizawushumayela abo bane crash. Ngoba ngasibone kugcwele kunje kanti lokho nakuzawucheck kwi-crash. Ya crash ucrasha nobani ya klika nobani. Abo Lilo. Amen. Ngoba ukuthi amen nje. Ngoba ukuthi crash ya crash yamnikhona. Unzima amen uphuma. Sophie, that's why ningama ethe olhlobo. Uphumile nkonzo uphumise because usike wajonga kabi umambani usike wathi sikhwaqo kabi andithanda the way alukha ngayo ethini. Because njalo umuntu ufuna ukukhubeka soloko intethe yakhe yaslida umamlomo manje jonga alizubhaba ndiza kuhamba kantoni nje because zikhona izinto ezingafuna ukubhaji. Yes. Oh. Abafundisi sakuphela inyaniso kubo abakwazi ukhola into order abantu abangena bese emondweni. Jesus. Utholo. Esikolweni kumane kuthiwa ezizidlwengu zabatata. Zizidlwengu zabatata. Uyiyeke i-uniform. Nazintsula. Yashumayela. You are very quick. Ubaleka uye ko Facebook. Teachers. What about your kids? Apa kuthetha ingaliso. Uyabona mntakamphepha ungibisela inyaniso yodwa. That is why abanye befundisi bangithandi nje. Sena ngikhathele ukuthanda kodwa. Because abayizulu. Abekhona ngoku because bayayazi bantu uhamba kubo. I will grind them. Abazanga because bayayazi uFatheni akakunyuba nabo. Andinyubi nabo ngoba bakhokela abantu babasezogweni. Abangenisa amathi amathandelo entshabalelo ngaphakathi. Yes. Going well. Yes. Amen.
Go. Uthanda ndithanda zakuthi. Kanjani zelizwe? Ithethe kunokubambela abantu. Akawuthi ngakho. Uthi ngakho. Ngithanda zakho. Apho njanga khona. Ndivuthulula neValentine's Day. Iphume ebandleni. Jesus. Ufike kudolopho. Lilo. Naba ngo red and white. Hey. Esikhambi saselaphi. Red and white. Umama omdala red and white. Hey. Ningene izinto zikaSathana. That is why uSathana ezonzile ngaphakathi. Alibokuthoba lenkosi. Imisebenzi yamandla yenzeki. Ngoba wonke abaphakathi bembula yena. My God. Look. Umongcwele. Xa sekhona. Ekhona umongcwele. Okanye bemfuna umongcwele. Ungazibo xa inoba lapha nendoda kuthiwa umongcwele. Ungazi uhlazuka ibhathi uyibone behlazile. Bafuna umongcwele bamkhonza lapha. Umongcwele. Utofa ibhathi imbekanye. Onomongcwele. Ugungusa. Hey, that is why sikwazi nezilwini ezi ukuzijonga. Akusibanjelwana ngezilwini. Ungafiki usibanjelwana ngezilwini. Siyazijonga ezilwini. Sisiphaphathisa sisisayo. Kutheni izilwini zakhe zinjenganje? Lesikhalwana sakho. Kutheni ngathi sisikhalwana se-attention? Yashumayela. Ziyeke. Ngoba uyazi kakhulu. Hey. Isuke emsebenzini ndizodlala. Hallelujah. Nganyonyezela nguSathana. Anginyonyezele endleleni. Ngixola omnye umama ndiye phambili ndijonga khona indawo ngayodlala kuyo. Ubuzibuya ndithi khona indawo ngayodlala kuyo. Hamba baba. Hey. Ngoba namtshana umfundisi. Yeah. Omnye? Akuba nabatshana. Yeah. Asozukholwa. Unomtshana. Futhi umtshana at all the times uyabalansisa nditsho iclassmate ayizifuni bengaphezulu kunayo. Ukubone xa uphulwa phakathi kwabo kusithiwa congratulations stand ubone abavuyi baphakamise izandla because bafuna ibalance. Although they are laughing with you, but they want ibalance. Unjalo nalapha emkholweni ndifuna namhlanje uze ukele nalomzalwane uthi ngexa kuphunywa enkonzweni ahambe ayofukuza ayofuna iti uthethwe ilizwi kaThixo azokwazi ukuthi simka umhandi apha ngomvulo kuba ukhubekile hawuben ukhubeka njani kodwa bekumandi wehlobo kanti izoyiboss ibe mandi. Jesus! How? Abanye umsindo abanye abantu bathi mafana Jesus kushumayela ngoMateyu ngoMatthew. The book of Matthew is a raise up. The race, you're going to be raised with you. Also, I was raised. Yeah. Yes, Lord. Second. Amen. Oh! Sasa stress. Sasa sabhicha ngingabazalwane. Sikolo mangwe. Hallelujah. Siyatoyika manje Mike. Hallelujah. Sikolo mangwe. Hallelujah. That is why sifuna ukunika ivangeli umanqoba. Yilwe linamandla wokususa isono. Ngoba abazalwane ukuba sishumayele emabandleni ethu tana ngesono. Amen. Kuze kwanqaba isono ebandleni akushunyayelwa ziziprinkane esikhona ziyashumayela azishumayeli ngesono akho uyiwalo ushumayela ngesono. Amen. Tithanda kube nje kakushumayela. Kuthi kwaka kubethi.
ndiyayazi ukuthi niyareceive. Ilizwi likaThixo liyahlaba. Alifiki ilizwi likaThixo likubrashe likumasaje. Likumasaje xa sewukholwa. But xa ungekakholwa liyafika ilizwi likaThixo lihlaba lifele. Ngoba sube lidile zuhani, lidile zuchuthi, libethi handsome, lisusa zonke ezo zinto kuwe. All right. Yes, Lord. I'm here. Jesus. Naona ujikela zohamba ngecala. Ingozi. Kunexesha funeka si-align. Yeah. Sithi ngibazela? Si-align. Ibandla liya-align. Yes. Ukuze lihambe liye kuThixo. Lingakekeli liye egareni. Yes, Lord. Yes, Lord. Sifuna abantu abazinsika ngaphakathi. Ekuzawuthi kwakufika abanye abantu bathi xa befika bakwazi ukubambelela kubo. Ithi iBhayibhile nina bomeleleyo uthwaleni kungomeleli. Bakhona abazayo abazafika bengomelelanga bathi banithi insika. Amen. Ezikhona ngaphakathi. Now we are busy here creating insika. So that xa befika abantu befika bephelile beshayiwe nguSathane bathi bawubambelela kuwe bafumana kuphi. Hallelujah. Yes. Ungathi umntu lapha asithi umzalwane uyenziwa. Esenziwa ke umzalwane is a process. Because kulo process kuphokothwa into oyifunayo, kuphokothwa into ongayithandiyo. Yo. Yes, Lord. Akwenziwa la nto tatutana. Thebandla manikele ngempahla. Baze ngempahla ezindala abangazifuniyo bayanikela. Akwenziwa la nto kuthiwa xa kuza kwakhiwa ngakuzwela izibazalwane umzalwane ecanga umzalwane ufuna icangile yakho yakho azina lokuphathi kodwa usisikho yashumayela. Yes. Jongana lento uthi kume lento kakuthi nanti sebandleni kanti kawuthatha lokume ukuthi ndimlo. Yeah. Ndimlo. Ndimlo balokuthi ada isanga service. Yeah. Kakuzime wenza ntoni kwelibandla ake kulo. Wow. uPaul wathi wonekela uDamasiko. Waze wambuza lowo emqonda ukuthi uYesu waseNazaretha. Wathi wakuphendula ethi ndinguYesu waseNazaretha wena omthuthisayo. Wathi ufuna ndenze ntoni? Bayangena abazalwane bahlale ngaphakathi kodwa ukumbuza athi umntu ufuna ndenze ntoni na apha. Sidibana nabazalwane abathatha yonke into. Ukrepa yonke into. Ubumgqibelele ekula worship meeting. Nango imali inkolicela ngani. Udikile nango committee ngaka kolicela ngani. Ubaleka yonke into because akayazi into akayenze ngaphakathi zangambuza uThixo. Sina abazalwane abanjalo. Aba irritateayo. Yabona bu? Ngilungisibandla. Yeah. Isho. Andinandaba noba ndize nawe. Andinandaba noba ndisana. Mina ngomthana wami. Yeah. Ayongokeli yabhekokela kaThixo. Uyawudibanga xa ngikhwela imoto ngabantu nazikokela. Hambi kodwa naku. Ungathi mafana ndiphethe ivangeli ndiphethe kumvephe. Andiphethe la. Akuvephe yakho ngivile ukhabela la. Andinalizo kaThixo. Hello. Akakhubeka inceko. Ndibuza kuye. Uyawuthi mthombe elizweni. Uyasaswaza ilizwi bese uthi into uthuma indoda. Lelizwi layo alikhobisela ilizwi. Akakuthi lo kumva uthi. Yaze kubeka. Sikole.
ukukhokela akuzukhokele bentilo apha laba bentsho apha thatha akuzukhokela ungene captain funeka uqale ube captain nasebholeni lento ngumnombo man uPaul uqale wangumbulali pha ithi la ndawo ithi wayehamba phambili eDamascus wambo umfunkazo eyochuchisa awu ehamba phambili. Yes, Lord. Wakhe wenza ntoni themba ufuna upostile nje Lilo. themba ubhizi nje sisithi prophetess wakhe wenza ntoni. Abaprofethi bakudala babesiza kuhle endlini yakho bathi ndithunywe nguThixo endlini yakho abangoku bafuna ukuthi khamgethe enkonzweni abeprofethi kodwa mguju basivela jasika yakela yadenza yabona akuzusiprofeti akumele ukuthi sinenhloko abantu ngena nhloko ngeke bona inhloko baphakama baminyaka siyacinga kodwa sicinga abantwana bakhe ngiyazula umyeni wakucinga lento omnyama sinenhloko sibavela akuprofeti ngaloko yona loprofeti izosigezela andihambe ni-accommodate nasebandleni akwazi uyawuhlala phasi ngomzuzu uba uthanda lo tshaja uhlala phasi ngomzuzu. Wena mhenge over inkonzo ntakambhele ndikunika inkonzo nje ndithi shumayela emveni kokuba ndishumayela njengoba ushumayela ndihlela uyashumayela unyuka usihla kuhleli kule ndawo ugqiba kwakho ungabizi into ungenzi into shumayela ogqiba uyohlala phantsi ezinye ziza kwenziwa ekhaya njengohamba ekhaya njengonamza ndikuba kwam ndiyohlala kula ndawo andizukwenza into endiyenza eJerusalem because they are quicker to put okanye to lay hands uba ungayazi ukuthi bavela phi na Aphela. Jesus. esasengayane nefesi sesivela kuFacebook angayani nalo nefesi thanda kuFacebook awunomithanda vela kuFacebook velekekana kuFacebook ukhonza phi ukhokela phi uprofetesa phi uapostola phi uvela phi iphi base yakho awu Ngala. ishumana ngabazalwa bangana base tata uphi ulapha hayi ngapha kaveli no ikamva siphethe yo akabona wenzi bambanda karaphela wenzi hawo rapha kodwa sithabo asitha bemvisele ngoyivasi ithabo abayephini mvisele ngoyisho xa ufika funeka sikufakile kuluhlu sithi identification. Yeah. Identify yourself, please, sir. Where you come from? Yeah. Where you come from, sir? Yeah. Sizophakamisa sikwazi uba uyakhokela and nalapha ekukhokeleni kunebandla lakhe likhona ndihamba nabantwana bakaThixo andizanozonibandlela sidikiwa ngabantu abadala benditsho kwenye inceko indibisa ndathi yima ndabuza uba ngobani apho ndathi qala kokuqala kubani lo kubani owesibini zange ngambona kumdudo wamasele soloko ibhandeni ndathi qala ebhali uvela phi lo ibandla lonakele wakufaka idemokhrasi ngaphakathi yajikwa i-order kaThixo ethi utata makabe inhloko yekhaya kwasikwa kwaguquka kwavela imasi yajika ke ngoku Jesus. inkonzo ingalungi nje igqitywa ngeyithini kuze nayo kuzophekwa apha kuphekwa into ibibonisa imindoda kaThixo at the end of the day sekuyolala nayo ebhedi ijikwe because kukho umama othile ongavaniyo haleluya akabatshi loo nto uyarhalela Yes, Lord.
Ngeke basidumisa kufuneka wena kwaqulo nomyeni wakhe. Akwaqulo ngakho. Yashumayela ngo. Yashumayela. Because sinengxaki. Imikhalelo ngaphakathi. Yo. Bakhe kuba ukudumisa, ngiyafuna uvela khona, ngeke phela sideko. Asiba, kuyokhaleleka. Ndike ngashumayela ilizwi kaThixo kakube 12. Anakho santo. Lo muntu ndimkhosile ngowami. Yeah. Lo muntu incinci engaka iduma ibaleke okwantoni nathi. Yayive shopping center. Yeah. Ayithi untsonda ngaqomba hayi mina, hayi ndiyekile ukhawulwa ngoku. Ubukhoza abantu kahle. Zange ndimve umuntu obizwa ngikubize nje ukuqeshisa eGM. Ndinxile uthi uzamyeka ngoba ndiyaqina nawe. Uthi wandinceda Friday. Uthi uhlale eGM uthi uhlale ngomsebenzi khame ngakhaya lapho. Kodwa sakuthi nje abefundisi, "Yo, hayi ndiyayeka nawe." Uyekiswa yintoni? Skele mthini. Bebe simbize manje bakho masiko ngithalela. Angayigqibele lo yami. Hey! Akayeki time uGM. Ulalele nje umfundisi. Umfundisi makenze into nje. Hayi ka ukuthi masingasingi. Yahamba. Sijonge bona thina. Sijonge bona thina. Hawu. Go. Ensuka kwindaba zabefundisi. Aba bantu babizwe nguThixo. Ethi iBhayibheli ndawo betha kwenza imbokotho eziyakubo instead of uthandaze ubhizi uwakhela umkhanyo ufuna nje indawo yokuthetha bakukhozisa nzima wenza nzima. Yes, Lord. Yes. Yintoni lento uthi usaqala ungena enkonzweni uyaqala ungena enkonzweni akukavuthwa akukathandaza akukwazi nonziza kodwa ulwana nomnikelo izishumi. My God. Yes, Lord. Ningathi prophesy nje. Don't prophesy. Kwamnazaba ulwana nomnikelo. Abanye bayahlala ebandleni ubona unyaka uyaphela zangakhuphethe uyakhonza ubona blank scene wele cha uyatshintsha Yo. yashumayela. Yes, Lord. Jesus. Lilo. Yes, Lord. Abathatha abaprofetayo ukuthi come to me. Ndifuna 1-on-1 1.5 uyikhupha njengenjalo uyisete njengenjalo kodwa when it comes to ukunikela apha funeka umuntu athathe umgwaqazo awundala awuheba lento imali yesikole okanye imali yantoni umnikela ntoni uthi into ngasiyo yavuselela. Yes. It is Yes. kukumama owayekume ebandleni wemka ngelakhi ngelishwa akangibona into engasemva ekhombisi yetown. Okay. Uthi uvala unyaka uthi utata ufuna kwakunzima ukhupha 150 uthi utata ufuna 1000 ubuza omnye abantwana ababayifu uthi sawuthini wethu sathi bayikhupha 4000 yonke woyiswa yi1.5 apha kuthi abantu kathi le 1.5 ukuze 150 like kuza ukuze 150 abazalwane abayithanda ivangeli umuntu usuka ngenyawo Wesley aze ngenyanga aze inkonzo ngenyanga haya at12 babesuka basuke apha basuke 12:29 baye kusomani kodwa kamjonga ufake e12C oyiswa kusuka abe 12C ngamusuka abe 12C uyaphethe yoyikeka kungani kodwa usuku nango suka e12 uya ngabe 6 pasomani zikele mdi kashumayela ngo baze bayithanda abantu ivangeli engikhoyo bathanda engikhoyo elingasoze lisize mntu
kamane Nkosi, as long as kukho njalo ngaphakathi yona iyakuvusa. My God. So. Hallelujah. Ethi nobo kwamalume, ethi kayipupuluka ivele, ibatho bakakane nawe. My God. No. Shema mpisa abanye abantu bethi bebethanda uphisa ufuna ulusanda, ufuna ezinye uyadumisa. Because into isivukile. Iyavuka indumiso. Iyavuka indumiso. Unkele uvukelwa indumiso ku-PNP. Unkele uvukelwa. Iyavuka indumiso. BNP. Ivuka BNP. Yeah. Bekhathi yoga. Hallelujah. Asinandaba bawunyuka noma kufanga ngoko kodwa into esitshalileyo siyayazi ukuthi izaphuba landizovela. Sitshela into namandla. Asinandaba. Inamandla besifaka ngaphansi kulo. Ivuku wethu angathi mamuntu ihoneymoon kanti ukhala izulu. Ubona ukukhala kumfana yo. Ayinamhlanje sipheki. Honeymoon. Honeymoon. Kanti no, there is no honeymoon. Izulu lihle ngoba uvuke into yakhalwana. Into yamandla. Yani vumela abatsotsi batshani into engekho enkulu. Izavuka njani kanti? Yeah. Yes. So. So vumela umuntu ogorgeous. Ogorgeous. Akukhokelele sokugwena gorgeous. Khokhelele ufeni gorgeous. My God. Yazi ngokuqhubu ngoba ngokuqhubu. Ngijongena baba. Dimindlela lesisithumbu. Sila dimindlela ngibona umnyathi. Ndibuka kahle. Uyindlela ubona umnyathi ngomtshini kuyaphela. Ngijonga kahle. Ukhokela ibox dimindlela ndibunyamisa. Ngimubona ndimntoba thi uyafa. Ufakwa yena ngafana nini. Ngoba ngidlala ngowami. Oyindlela. Okubovu. Oyinyaniso. Ikhonzo oyindlela. Okubovu. Oyinyaniso. Yena wenyaniso. Hallelujah. Yes, Lord. Abangakholwa jonga umbhebo wamhle kwakhe ngokuzenzela yebo amabisi Lilo jonga uyabona into ongeniweyo inkazimu iyathatha yonke into ngazibhayizela uthandwa ngabantu bonke ufunwa ngabantu bonke because inkazimu lokhu ize iattractela abantu bonke iattracta yafana neflower iattracta ipeace nentonto iattracta injani inkazimu lo ngenayo inkazimu umbone ebusweni uthi uyakhonza uthi down kodwa ebusweni bakhe ayikho inkazimu. Ay! Hey, what's up? Jehovah. Awusasokola nobuso bakho. Ka inkazimu lezulu. Yeah. Akusokoli. Asikhupheni izwe enkonzweni. Ngoba lo uthi nokuyagqitha abantu bathini I've got members here. Uyagqitha ka atho madoda Cape City kanti line yenza nifumana nazi member naba abanye bakhona i-members because unezinto zakhe. Oh my God. Khona into order umuntu owenza into engikhoyo. Yeah. Omama ithi incwadi yeBhayibheli fundisana abafazazana bayafundiswa khona into order. My God. Jesus. Andisenjunyelwa laphi? Yeah. Unoma wethu wafika unoma wethu ehlabelele bandle engumhlabelelo akho ndawo ngahlabelelo uzazi zonke uhlabelele wafika uthi khike bandle
uthatha imayiki lapho hey Yeah. ithi into yakho andamwela Yeah. yamkhona into order namhlasa phansi nathi apha kuqhutshwa nje into masana into ngisizi ivele sasikade esikisi Yeah. wathi ufika wathi angisazi into tata sikhulu apha angisazi uhlelo nathi uzawuzazi waye uzinitsi uhlabela bayamaza abantu abaninzi uhlabela nje uhlabela sishukume iqoma hey lo uyaqoqa inobikhona ezanto waye sithi akaze understand kahle ngoba sawufike emabandeni sifuna ukwenza ukuthanda kwethu. Yes. Jesus. Yes, Lord. Uyabona namhlanje uzawuyeka kuba nguHananiya noSafira Yo. ndibulela ukungafani nenkosikazi yami ayikho nangoku nansi endle asifani sidole ngokungafaniyo Yeah. ngoba nanje nibe zi-twins dim nenkosikazi zi-twins kwawuthi bulala Yeah. masimthi funa kube khona lo-opo sinomdakela kabani Okay. yakusehle le nto endlini yabona lo mfeca yakhona Yeah. nakuncedi qhubekile kuze kudala ndifuna ukuphuma qanda ndiqonda uba le nto ngasike ifikelele nakuwe. I'm so lucky today because it like why do I want kunabantu lapha nonke abakwazi uyoread between lines andiyazi babareda just between lines and I can read into between lines and yes I can read into between lines. Yeah. ubona sifuna isipili apha sokwahlula abakwazi ukwahlula kodwa bayakwazi ukuzibona ezinye izinto azibone uyibona kakuhle yiyo uvela kwayo yile wayeyibona wayeyithethe nobani awu jonga andize ndiyithethe into engekhoyo ndithe kanti zapha ndityhililiswe wayivala umongcule bam iBhayibhile ngathi ufuna kwenzeke ntoni yo bazalwane asithathi chance Yeah. asithathi chance asifati makansi Yeah. umzalwane owandicaphela ezinyoka akafuna nokumbona ndishumayela ngenkazana akaza afuna ukumbona wathi ndimqaphela ifakeni ndimqaphela lo tata unezizothe lo tata ndimqaphela wabuya after 5 years enenkosikazi zethu ukufa wathi ndifuna ukumbona tata wandinceda lo tata. Yeah. Uyabona nje bathi ngena kabuhlungu ngolhlobo andithi madadethu zoba ngathi isikolo liza kusila ebusuku because uyazazi nje liza uhamba nawe ebusuku crash aba uzawuzazi uba nyani crash liza uhamba nawe ebusuku uzawuyazi kakuhle belityaku and uzakhuluka because ndinento endiyazi wam umpepha isazela tatam asize asikoyiki isazela kukho into engaboyiki umfundisi waka ngokoyika because sifuna nibe khona. Oh, welcome to the church. How are you guys? Welcome to the church. Bapha abanye, where are your chomis? Phila uhlabelela kahle kodwa isazela asikoyiki siyakunqunqa okay watsala into umafutana umfumtshana Oh, yeah. watsala into nomama eseYerusalem wema phoma ngutata ngamjonga enxebile wathi andisena bhongo andisenanto wathi andisena akukho nto andisena mabhongo wokuzenza ndibe mhle andisena bhongo undililisile lo mama uzumxelele ukudibana naye akanele undililisa ngelade wandililisa emsebenzini mhlele ebhakini ndindedwa angakhala hey kathi kwasekhona abantu abanje abakhonzeli uyohlala ezweni asibule lesizalo si awu safike sadishumisa kuqulana ngubani nami ndithambile because inyani siyathandela umhle umzalwane oyithambela inyaniso because nabantu abangifuna inyaniso iBhayibhile ithi inyaniso yona isakho ikhulula
asizukhululwa yinto. Yeah. Disashumana namhlanje umuntu okuprocess, lo process yokukhupha isisu. Jesus. Yes. Boy, ngwele. Unezinto zawubuswa ngazo. Nezinto o-assiste kuzo. Oh. Silungisa. Sabandakanye imisebenzi emdaka. Ukhona. Silungisa nje. Yabona namhlanje enye imini sifuna abantu abazaphuma bekholwa, abantu abazaphuma bejikile bethe awuthe Nkosi ngiyela kuwe. Andifuna abantu abazabuyela eJerusalem, andifuna abantu abazabuyela kuMbhede, andifuna abantu abazabuyela kuTata uNyumba, ndifuna abantu abazabuyela ndibuyela kuwe. Awuyela kuThixo. Abuya Yosefa kwaMbhele, abuya Yosefa kwaFontein, abuya Yosefa kwaNyumba, kodwa usafuthi bokwazi ndawo. Hallelujah. Oh. So. Yes. Thetha manje. Umntana owamema i-girlfriend yakho mama izemvuselelweni. Wayemema yaye ezemvuselelweni. Uyizemvuselelweni manishiye but one day wayemema wathi mayizemvuselelweni. Yahlala ngasemva. Kwakho ubizwa abantu abafuna ukusindiswa. Yasuka yasusindiswa. Zaqotheka indlela yokumi. Yathinta. Abanye bazabivuma ilizwi kaThixo kakhulu ithomi zaphansi. Amagugu elibizwe ayo salema tune seya magugu amagugu Elizwe ayo salema kakuleli thomi yakho ukade ubone banyana kuze kudlalwa uyenkile ungavumi 10 of point yakho uzoyenza ngosike kuleli thomi yakho ngoba isekhona ngoba besekhona abazali bakho baba-witnesse wena ujika. Guquka. Siyabazalwane bebekwazi ukuhlala enkonzweni uthi isikhathi sokuhlala sihlelile umnangoku ndikhonza ngokwenene nangokwenyaniso ngoba ndisabela ubomi bami. Jesus. You. Yeah. Uthi uDr. Unyuka uthi lizwi kaThixo kalifumana seven. Yeah. Alikufumani ungunobeste. Umuntu apha nina nicima fanele inoba torhwana inoba kwabarongo umkala bro tata. Yeah. Akakwazi ukutya kanti ibheni. Yeah. Iyasebenza. Gaslight iyasebenza. Yeah. Le prostitute zonke ziyasebenza. Awu. Uyikhetha ngokwinto kanye zisayonele sevuba. Ndithi xa ndishumayela human stop. Ndishumayela kwaPico. Kuhlatywe laa mntana human stop ekushumayela. Engqushi. Bendipha. Uhlatywe class grade 12. Yokushumayela. Kugcwele kungekho ndawo. Yeah. It was painful. Kubona abantwana besiwa bejonga itshomi yakhe athathu ayowa bayawa zizigele uyawa akho mthuthuzela untuleka kumele sithethe names of process satha nokuinvesta kuwo and sishiya nibancane. Ekubuhlungu bekuthi ngokufika ndishumayele bazalwane inyembezi ndisibambe ngenkophe ndimane ndisula ngathi ndisula ukubili ndiyeva kunyamezela isikhalo inzini yesikhalo baqalela omnye umfundi ohlatywe esikolweni ungacinga abantu basizothatha itshathi kwamele. Yeah. And I always said kubazalwane bam ndithi God speaks before the storm. Ikhona into ezayo ibe licebo likaThixo namhlanje kube kwaMbhele
ikhona into ezayo uthi kuthetha kwangaphambili ukuze le nto ivayo ikhwetheke ingasiinto onoyenza bifika kuwe amakho okhuseleko azofuwa. Haleluya. Wakungena uSuyesu unomkele nje uNkosi nomsindisi. Joba zabiyeka diphuma abanye bazakumka lo pens down. Sithethe eyoma epikopi kuthi ngathi kuzawuthi pens down athi usathe nayo your life down. Hello, because akamini Satan usana nakana xesha lokupressure akathi Satan uSathana uyasazi ba isono sokujola asinamsebenzi uthi uyasiqeda. Isono sokuba uthi uyasiqeda zinto zodlala nje. Isono sontwala ungathi hayi utywala athi nguye utywala. Kodwa uyayazi ba iboy plus kabuya ngami. So akanayo enye into kaza kuwe uzobulala kanti. Yo. Bakho apha phakathi kwenu abangazofika ku-2025 seyokuthi pets down. Kodwa namhlanje sinegepini. Awu silapho sizonegepini. Haleluya. Sizonegepini. Siyabonga moya ingcwele. Siyabonga ntwala naphakade. Siyabonga ndoda yembi. Siyabonga Thixo wethu wasezulwini. Siyabonga unkani wobungcwalisa. Siyabonga Thixo ngezwi lakho.